Sista Lovers, hamutuk fali ho ha'u Marcia Ximenes iha programa Sista. Istória kona-ba artista, promove ita-nia artista. Di'ak Sista Lovers, ksolok tebes tanba bele hamutuk fali imi iha edisaun foun, i com certeza iha tinan foun nia laran. Tanba ne'e, ha'u hakarak hato'o ha'u-nia ksolok tinan foun 2022, mai ita hotu ne'ebé mak selebra hamutuk ho família no mós kolega sira. So, Sista, iha edisaun ohin loron nian, ita sei bá haree hamutuk ita-nia artista sira ne'ebé mak sei hatudu sira-nia performánsia, no mós sira sei oferese sira-nia múzika Natál mai ita hotu iha programa espesiál Natál 2021 iha tinan kotuk ninian, i no mós prepara ita-nia an ba iha tinan foun 2022 ninian. Tanba ne'e ba Sista Lovers sira ne'ebé mak kuriozu hakarak hatene oinsá sira-nia preparasaun, no mós sira-nia performánsia iha programa espesiál tinan kotuk ninian, i espera hotu katak ita hotu asiste ona programa espesiál ida-ne'e, tanba iha live streaming iha GMN, ne'ebé mak fó sai i bele Sista Lovers sira iha rai-laran no mós rai-liur bele asiste hotu programa espesiál Natál tinan 2021 nian. Tanba ne'e ba Sista Lovers sira mak kuriozu hakarak hatene, tuirmai ita bá akompaña hamutuk. Sista Lovers, haksolok tebes bele hasoru malu fali ho imi iha tinan foun ida-ne'e. I espera katak imi hotu selebra tinan foun nakonu ho dame no domin iha família, kolega no mós maluk sira hotu. Espera mós imi hotu ho kondisaun di'ak hodi bele akompaña Sista edisaun ohin nian to'o nia rohan. So, Sista, imi asiste ka lae programa espesiál Natál tinan 2021 no tinan foun 2022 ka konsertu múzika Natál ne'ebé organiza husi GMN? Ha'u espera katak Sista Lovers asiste konsertu múzika Natál ida-ne'e no bele sente mós prezensa husi Kosokon Jesus liuhusi múzika ne'ebé ita-nia artista sira hananu ona mai ita hotu hodi simu mós tinan foun 2022 ho haksolok. Ksolok tebes bele lori Sista hotu asiste hamutuk konsertu múzika Natál husi artista sira iha kalan loron 22 fulan Dezembru tinan 2021 foin lalais. So Sista, ita sei bá haree hamutuk performánsia husi artista, banda no koru iha programa espesiál Natál 2021. The stars are brightly shining. It is the night over the Savior's birth. Em princípio, ha'u haksolok. Ha'u haksolok tebes partisipa iha konsertu múzika Natál foin lalais ne'e. Tanba hakarak atu dehan karik, hakarak atu dehan katak ha'u foin mak partisipa ba dahuluk iha GMN TV. Tan ne'e hakarak atu dehan mós obrigada barak ba GMN. Bolu ona ha'u partisipa iha konsertu múzika Natál ne'e. No nia pergunta ne'e ha'u hakarak hatán katak ha'u haksolok tebes. Haksolok tebes. Everyone rejoices, for yonder breaks a new and glorious morn. Follow your need. Múzika rua ne'ebé mak ha'u hili, ida Holy Night no White Christmas. Ha'u hili múzika rua ne'e tanba atu dehan de'it Holy Night ne'e ha'u-nia favorite song Natál nian. No uluk kedas wainhira ha'u kuandu kanta iha serimónia ou acara Natál ruma sempre lori Holy Night. Até kolega balu ne'ebé mak karik sei koñese ha'u, sira sempre bolu ha'u Martinha ou Tita Holy Night. Ya. Tan ne'e mak ha'u hakarak atu lori múzika ida-ne'e hanesan tanba GMN mós foin bolu ha'u ba dahuluk, entaun ha'u hakarak hato'o fali múzika Holy Night ba sira. Hanesan hato'o fali mensajen Natál, mas liuhusi múzika. Ba kolega sira uluk ne'ebé mak dehan ha'u lakon ona, oke, ida-ne'e, ne'ebé ha'u hakarak hato'o mós múzika ida-ne'e ba sira. White Christmas, tanba iha tinan hirak liubá, tinan rua ou tinan tolu liubá pernah halo cover no. Entaun ida-ne'e mak ha'u hakarak atu kanta fila fali de'it iha konsertu ida-ne'e. I'm dreaming of the white Christmas, just like the ones I used to know, where the treetops glistens and children listen to hear sleigh bells in the snow. I'm dreaming. Anju sira hananu iha rai Belém, rai tomak haksolok. Jesus kosok-oan moris. Jesus kosok-oan moris. Soe ema moris nia sala. Sala todan hotu iha mundu ne'e. Mundu tomak hananu, agora hahi'i ba iha rai Belém. Jesus moris iha rai Belém. Kalan tolu halehan mós naroman. Hi Sista Lovers, ha'u Hersiana. Di'ak, ha'u agradese tebes ba tempu ne'ebé mak GMN fó mai ha'u. Ha'u sente orgullu tebes bele hetan oportunidade husi GMN TV, bele oferese múzika Natál, no bele anima ema hotu iha konsertu múzika Natál espesiál ida-ne'e. Tomak hanai hananu glória, ho laran ksolok sai hotu mai adora. Fó grasa ba Nai Feto Maria, Nai Feto Maria, partu husi Belém ba. Di'ak, ha'u múzika rua ne'ebé mak ha'u hili, hanesan ha'u hakarak lori ema hotu sente Natál ne'e. I múzika ne'e mós fó refleta ita hotu atu simu Na'i Jesus kosok-oan ho ksolok ne'ebé moris hi'as ona. Iha kalan Natál ne'e. Mai haksolok maun, mai haksolok alin, inan ho feto, mai ita harohan. Hai sista, ha'u Betinho. Ha'u sente kontente tanba ha'u mai iha programa konsertu múzika Natál ninian, tanba ha'u bele hetan nafatin konfiansa i oportunidade atu bele anima nafatin maluk telespetadór sira iha Natál tinan foun ida-ne'e. Ha'u sente kontente tebetebes tanba ha'u bele hetan fila fali kolega artista sira ne'ebé mak ami nunka hetan malu iha Natál no tinan foun ida-ne'e. I mós la'ós ida-ne'e de'it, maibé ami mós lori múzika Natál ninian hodi haksolok maluk telespetadór sira hotu iha Natál tinan foun ida-ne'e. Oke, iha konsertu múzika Natál ida-ne'e ha'u hili múzika Natál tanba fulan Dezembru fulan Natál. Sin, ha'u hili múzika ida-ne'e tanba múzika ida-ne'ebé mak ha'u hili ne'e múzika Natál tan husi artista lejendáriu Anito Matos. Ninia múzika ho títulu Natál Dame. Múzika ida-ne'e hanesan be fó hanoin fali ba maluk sira hotu, atu hametin nafatin ita-nia dame liuhusi múzika ida-ne'e. Bele mós halo kontente maluk sira hotu ne'ebé maka selebra Natál iha fulan Dezembru 2021. Dame ba ama, dame ba alin, inan ho feto, mai ita harohan. Ya, Sista Lovers, knananuk ne'ebé furak mai husi sira ne'ebé hananu ho laran. I husi múzika ne'ebé sira hananu iha konsertu múzika Natál, halo ita hotu sente prezensa husi Kosok-Oan Jesus iha ita-nia leet, hodi simu tinan foun ho haksolok. Maske hasoru difikuldades iha tempu ba preparasaun múzika Natál nian, maibé la hamate sira-nia espíritu hodi nafatin hatudu performansia ne'ebé di'ak liu hodi selebra loron Natál no simu tinan foun hamutuk ho telespetadores GMN TV hotu. Oh, holy night, the stars are brightly shining. It is the night of our dear Savior's birth. Kona-ba preparasaun, ha'u bele dehan katak preparasaun ida ke simples, maibé todan mós. Tansá ha'u dehan todan, tanba tenke iha pasiénsia ne'ebé maka'as, tanba tokadór sira mós iha atividade, iha sira-nia atividade ketak-ketak no. Entaun, tenke iha pasiénsia no hein ami hotu ho sira-nia tempu free, bebas, tempu free mak foin bele ensaiu. Tanba ha'u hanoin atu dehan katak múzika Holy Night ne'e mós bele dehan ita rona dehan simples, mas bainhira toka susar mós. Entaun ida-ne'e tenke pasiénsia, hein sira-nia tempu free mak foin bele ensaiu. Entaun ida dehan ha'u ohin dehan simples ne'e tanba kolega sira-ne'e mós tokadór. Entaun ha'u hili mós múzika ne'ebé mak la asing, katak múzika ne'e ema mós hatene, sira mós bele kapta lalais, hodi nune'e para bele wainhira atu ensaiu hamutuk karik mós, sira rona tiha ona, no ami bele ensaiu hamutuk maske iha tempu ida limitadu, tempu badak nia laran. When Christ was born, oh, night divine, oh, night, oh, night divine. Oke, di'ak, difikuldades ne'ebé ha'u hasoru iha atu prepara múzika rua Natál ninian, ida múzika ho nia títulu ida Natál Dame husi Vovó Nito Matos nian ne'e, ida-ne'e ba ha'u la iha difikuldades tanba ha'u hafal tiha ona múzika ida-ne'e, ida fali mak iha difikuldades uitoan tanba ida-ne'e múzika portugés nian husi artista brazileiru Michael Teló nian, Sino de Belém, ida-ne'e mak ha'u sente hanesan difikuldades uitoan tanba ha'u presiza hafal ida-ne'e iha loron haat ka lima ida ne'ebé foin bele hafal, mak ha'u foin bele mai kanta iha ne'e. Juntos eu e ela, vamos a capela, felizes a rezar. Ao soar o sino, sino pequenino, vai o Deus menino nos abençoar. Kalan solo lalehan mós naroman, fulan ho fitun nabilan lemorai. Tan Na'i Jesus moris-hi'as ona, moris nu'udar bibi-atan umanidade. Durante ha'u-nia preparasaun ba programa espesiál Natál nian, difikuldade ne'ebé mak ami hasoru hanesan tempu no oras atu fahe treinu ho ha'u-nia tokadór, tanba ami na'in-rua nia atividade la hanesan. Iha balu nia oras sedu liu, i ha'u-nian tarde liu. Tarde liu tanba hanesan nia iha atividade ruma, ha'u dehan oras hanesan ne'e, entaun nia dehan fali oras hanesan ne'e. Ne'ebé hanesan konfuzaun loos. Durante ami-nia preparasaun ba múzika ne'e, iha loron tolu de'it. Kalan Natál ne'e, haksolok ba, aleluya, haksolok ba, aleluya, haksolok ba, iha kalan Natál ne'e, haksolok ba, iha kalan Natál ne'e. Di'ak, durante preparasaun ba iha konsertu múzika Natál nian, buat barak ami enfrenta maibé tanba dedikasaun iha misaun, ami oferese hotu tebes ho domin, hahú husi ami-nian background ba iha dekorasaun, ba parte preparasaun múzika, no iha ne'e ami hili múzika rua Erguei-vos Pastores, no mós Na'in Kosok Keta Tanis. Ida-ne'e reprezenta ami-nia fuan atu simu preparasaun, simu Natál ne'ebé maka agora daudaun atu mai, atu nune'e ami bele sente nafatin prezensa husi Meninu Jesus nian. Ami-nia preparasaun ba iha konsertu múzika Natál nian ami prepara másimu loron tolu, maibé ba iha ensaiu nian atu dehan de'it kalan ida. Obrigadu barak. Atu dehan katak kona-ba oinsá difikuldade tanba ami-nia grupu korál envolve iha jéneru feto no mane, no atu dehan de'it difikuldade ne'ebé maka ami hasoru maka tempu, tanba ami-nia abitua an kona-ba tempu maka dala barak ami ensaiu hahú tuku 7, maibé dada tempu barak liu tuku 9 ou tuku 8 tan hanesan ne'e. Maibé ami nafatin korajen malu katak buat hotu-hotu la'ós tanba ha'u halo ba ami-nia belun, maibé buat sá ki'ikoan mak ne'ebé mak ami halo, halo ba Maromak. Loos duni katak liuhusi konsertu múzika Natál ida-ne'e bele promove artista iha rai-laran, atu nune'e mós nafatin enkoraja joven timoroan hotu hodi nafatin hatudu sira-nia talentu iha arte ninian. Iha SISDAT tinan 2021 diferente tebes ho tinan 2020, Situasaun ne'ebé halo ita hotu tenke hakmatek iha uma iha tempu Natál ninian, ita labele atu vizita família, kolega no maluk sira hotu, la iha mós konsertu boot iha tempu Natál ninian tanba pandemia Covid-19. Maibé, hotu-hotu haksolok iha Natál tinan 2021, no haksolok mós simu tinan foun 2022. Tanba sá? Ya, tanba bele ona vizita família, kolega, no maluk sira, nune'e mós iha ona konsertu barak iha tinan 2021. Ne'ebé bele fó oportunidade ba artista sira hodi nafatin hatudu sira-nia performansia. Kalan ne'ebé Jesus mai ita leet. Ha'u-nia observasaun ba iha Natál 2021 ida-ne'e, iha kontente mós, iha triste uitoan mós, iha hotu pozitivu, negativu, iha hotu. Ita kontente maka Natál 24 de dezembro foin daudaun ne'e sente kontente tanba ita livre ona husi moras Covid-19. Tanba ne'e ita misa sente hanesan kontente iha ne'ebá tanba la iha situasaun ke halo ita hanesan, sin, hanesan presaun ida mai ita ne'e la iha ona. Oke, iha ninia triste uitoan maka tanba wainhira kuandu ita sai ona misa mai, ita la'o ona liu dalan-dalan sira-ne'e, ita haree ba sente hanesan maten tanba baibain ne'e, iha tinan kotuk tuir fali ba ne'e, iha fatin ne'e prezépiu sira-ne'e, depois ain Natál sira-ne'e ne'ebé mak uluk sempre iha halo naroman ba sidade laran, wainhira to'o sai misa, sempre hasai foto iha ne'ebá. Maibé agora ne'e sente hanesan mamuk loos, iha mós iha ida rua de'it, depois ita hanesan ladún kontente ho situasaun ida ne'ebé maka hanesan Natál ne'e foin daudaun ne'e tanba ita haree ba hanesan. Oke, ha'u-nia esperansa ba tinan 2022. Ha'u-nia esperansa katak tuir fila fali mai ne'e la hanesan tinan ida agora ona, ita tenke ser halo mudansa uitoan ba iha tempu kalan Natál ninian, ida mós tinan foun ninian, ita halo rame liután ida-ne'e tanba sente hanesan foin daudaun ida 2021 ne'e sente triste uitoan, ne'ebé ita tenke halo mudansa para ba oin ne'e bele di'ak nia fatin, ain Natál nian, por ezemplu, tenke halo fatin sira-ne'e rame fila fali para maluk sira ne'ebé mak sai ona misa mai, sira mós enjoy ho Natál kalan, hodi hasai foto, no mós foto entaun ho família sira hotu. Ha'u-nia esperansa ba mundu artista ninian, espera katak tinan oin mai fila fali, sei halo tan buat foun ruma ke iha ami mundu artista ninian, ida-idak nian ba kolega artista sira hotu, kriatividade kontinua nafatin para atu hamosu buat foun nafatin sira ba múzika foun no talentu sira ne'ebé maka maluk sira balu karik seidauk iha oportunidade hakaas an nafatin atu nune'e bele hamosu nafatin artista iha ita-nia Timor ne'e barak liután. Mai ita harohan. Di'ak, ha'u-nia observasaun ba tinan 2021 nian mak hanesan, tinan ida-ne'e la hanesan ho tinan kotuk, tanba tinan kotuk ne'e ita enfrenta ho Covid-19, ne'ebé ita la sai, la bá misa, la vizita família iha fatin ne'ebé de'it, i ita sempre iha uma de'it. No mai tinan ida-ne'e ha'u sente haksolok tebes tanba ita bele vizita fila fali ita-nia família no kolega sira iha fatin ne'ebé de'it. Di'ak, ha'u-nia esperansa ba tinan 2022 nian mak hanesan, espera katak ita bele hamutuk haksolok ho dame nafatin ho ita-nia família no ita-nia nasaun timorense. I mós ba artista sira bele produtivu nafatin ho sira-nia talentu atu bele kria nafatin múzika ne'ebé mak foun, ba joven sira fó liman ba malu, dame, atu bele kria dame ho haksolok iha ita-nia nasaun ida-ne'e. Hello, Sista Lover, hamutuk ho ami Grupu Fosca, Santa Ana i São Joaquim, Bidau Santa Ana. Nu'udar foin-sa'e katólika iha misaun katólika nian, ami observa mós parte juventude, liuliu ba iha governu nian, espera katak ita-boot sira bele tau matan nafatin ba ami, liuliu ba iha área arte i kultura nian, atu nune'e ami promove nafatin ami-nia talentu, no mós ba tau matan mós ba iha ekipa média sira hotu, atu nune'e sira bele promove ami, atu bele aprezenta ami-nia talentu ba mundu tomak hotu bele atu haree no asiste. Di'ak, ami-nia espera ba tinan oin 2022, ami hakarak di'ak liután ba iha mundu tomak, liuliu ba ita-nia rai Timor, bele promove juventude hotu-hotu, bele alkansa tan buat foun ruma iha tinan foun. Obrigadu. Rejoices for yonder break a new Ha'u-nia observasaun iha Natál 2021 ida-ne'e, nia iha diferensa entre tinan kotuk no, tanba ho pandemia ne'ebé mak mosu. Ha'u la hatene, tinan kotuk ne'e la iha programa ou lae, ha'u ladún hatene, mas iha tinan ida-ne'e haksolok tebes, grasa ida ba GMN TV tanba halo programa ida-ne'e, konsertu múzika Natál ida ke furak, bele anima mós kolegas maun-alin sira iha uma ho múzika Natál ida-ne'e ne'ebé ba ha'u nia observasaun mak haksolok, maibé ha'u haree katak furak tebes, di'ak tebes ba GMN halo programa ida-ne'e, la maten katak ita sente duni Natál ida-ne'e duké tinan kotuk, mas komprende tanba ida-ne'e pandemia no. Mas ninia ba oin husu atu GMN TV nafatin halo programa ida-ne'e, halo nafatin, ba bolu nafatin sira artista ou hirak ne'ebé mak uluk kanta tiha ona mas lakon, no mós ba sira ne'ebé mak foin mak atu kanta, foin mak atu hatudu sira-nia talentu, bolu nafatin sira, hodi nune'e bele espresa, bele hatudu sira-nia talentu, liuhusi múzika, liuhusi arte, ou husi desportu, husi, ou ida-idak nia talentu ne'ebé mak iha, ida-ne'e de'it ba. Tuir ha'u-nia hanoin kona-ba observa. Ya, nia esperansa mak hanesan ohin ha'u dehan, nafatin bolu mós ba sira ne'ebé mak karik uluk lakon tiha ona, lakon katak kleur ona la kanta, foin mosu fali hanesan ha'u. Ha'u la'ós dehan katak foin mak kanta, ha'u mós kanta kleur tiha ona, maibé foin mak mosu fali, no mós la haluha mós atu bolu sira ne'ebé maka foin mak atu hatudu sira-nia, atu foin mak atu dezenvolve sira-nia talentu, bolu nafatin ida-ne'e, atu nune'e bele hamoris fali talentu sira iha ita-nia rai laran. Oh, hear the angels' voices. katak prezensa husi Katukuan Jesus lori salvasaun mai ita hotu, hodi bele hala'o moris ne'ebé ho haksolok. Iha dame no domin, hanesan mós ho tema husi programa espesiál Natál 2021, katak tenke iha onestidade, fidelidade no perdaun iha dame no domin nia laran mak ita bele simu tinan foun 2022.